Governu anunsia ba públiku kona-ba eventu International Trade Expo 2025, ne'ebé sei realiza iha loron 28 fulan Agostu to'o loron 1 fulan Setembru tinan 2025. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Ministériu Komérsiu no Indústria, segunda-feira ne'e. Portantu, eventu internasionál ba dahuluk ida-ne'e importante tebes, no parte ida husi programa governu nian, ne'ebé hatuur ona iha planu asaun anuál tinan 2025 nian. Eventu ne'e mós sei sai hanesan primeiru espozisaun komersiál ne'ebé governu hakarak halo, hodi hatudu kbiit no kapasidade organiza eventu ho nivel internasionál. Hodi haree ba potensialidade ekonómiku, negósiu, produtu no potensialidade merkadu ne'ebé Timor-Leste iha, hodi halo promosaun no divulgasaun ba produtu akresentadu ne'ebé iha valór ekonómiku aas, atu responde aleinde nesesidade merkadu iha rai-laran no merkadu internasionál. Iha objetivu tolu husi eventu ne'e mak atu selebra tinan proklamasaun independénsia ba dala 50, hakarak hakbiit liután dezenvolvimentu ekonómiku iha rai-laran, inklui atu hametin liután kooperasaun ekonómiku ho entidade hotu, tanba Timor-Leste iha relasaun bilaterál ho nasaun barak. Hodi ita fó sai kona-ba atividades importante ne'ebé organiza husi Ministériu Komérsiu no Indústria. Ita bolu naran Dili International Trade Expo 2025. Ida-ne'e programa ne'ebé maka ami hatuur ona iha planu asaun anuál 2025 nian, iha Ministériu Komérsiu no Indústria. I ida-ne'e mós sai hanesan primeiru espozisaun komersiál ke ita hakarak halo, hodi hatudu ita-nia kbiit, kapasidade organiza eventu ho nivel internasionál, hanesan ohin ami temi katak ida-ne'e espozisaun dahuluk ne'ebé mak ita organiza, tanba ita haree mós ba iha potensialidade ne'ebé ita iha, potensialidade ekonómiku, potensialidade negósiu, potensialidade produtus, potensialidade merkadus ne'ebé maka iha, i hatuur mós kompeténsia ne'ebé fó mai iha Ministériu Komérsiu Indústria para atu halo promosaun, para atu halo divulgasaun ba ita-nia produtus akresentadus ne'ebé mak iha valór ekonómiku aas, hodi bele responde mós aleinde nesesidade merkadu rai-laran, no mós merkadu internasionál. Tanba ne'e maka ita dehan katak ida-ne'e feira ida ke importante, ke ita organiza diferente ho feiras sira seluk, ne'ebé ita temi dehan feira komemorativu. Ita halo feira ida-ne'e ho intensaun importante tolu. Ida maka ita hakarak selebra mós tinan 50 ita-nia loron proklamasaun da independénsia. Ne'ebé feira ida-ne'e mós atu hatán mós ba iha ita-nia ambiente komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun da independénsia. Ita dehan katak ne'e tinan osan-mean, mós ita dehan katak tinan ba resureisaun ita-nia ekonomia, ita fó pasu dahuluk, hodi hatudu katak Timor-Leste ne'e ita hotu-hotu nian, Timor-Leste ne'ebé maka ita hadomi, Timor-Leste ne'ebé maka nu'udar nasaun ne'ebé maka nakonu ho oportunidade. No orsamentu ne'ebé Ministériu Komérsiu no Indústria prevee ba eventu internasionál ne'e hamutuk rihun 300 resin dolar amerikanu, no sei hetan mós apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.